Zion tanu kiangah gen in, en in, lapi ta lano tungah tuangin na kumpipa lungnem takin na kiangah hong pai hi, ci-in a ci hi. Tua ciangin nungzui tegel zong pai uh a, Jesu thupiak bangin a hih uh hi. Lapi le lano hong kai uh a, tuate tungah a puante uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. Mihon tampi takin a puante uh lampi ah phah uh hi. Pawlkhatte in singhiangte khiakin phah uh hi. A nung le a mai-ah a pai mihonpite kiko uh a, David tapa tungah Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, a sang bel munah Hosanna, ci-in a kiko uh hi. Topa in a minthanna tangtawn tung ta hen. I vekin khat vei ding to dia leh. Tuni-in ah Topa Jesu leitung a om sungin ah ni khat bekbek pahtawina a ngah maw, gualzawhna a kipiak ni ci-in ah, thu um mite a dingin ni thupi khat sungah Topa in ah hih bangin a maipha zong thei ding le amah phat thei dingin hun pha hong pia in nakpi takin lungdam hang. Topa in minthanna tangtawn tung ta hen. Hun a apna ken hong nei ning maw. Topa Pasian aw, tuni-in ah na ni siangtho, Topa, nangman hong dawnsak thei, nangmah min phat thei dingin hih bangin hun pha nong piak manin tua lungdam thu hong ko ung. Na it na pawlpi mite Topa biakinn dim phialin Topa nong puak a, hong pai lai ding lampi omte zong Topa nangmah in cidam a hong tun theih nadingin Topa nangman hong makaihsak ta in. Hih sungah Topa Pasian aw, lunggim singim kha zong om kha ding hi, dam lo zong om kha ding hi, haksatna tuamtuam tuak zong om kha ding hi. Topa, tuate khempeuh a damsak ding Topa nangmah na hi hi. Lungsim kha pumpi suakta takin Topa nangmah min hong phat theisak in. Topa Pasian, a kigen a kisa na kammalte in ah na tate adingin thupha suaksak inla, nang tawh kinai zawkna hong hisak ta in. Hong nawngkaisak thei tuamtuamte tuni in Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Topa, nangmah Kha Siangtho omna mun ah suahtakna om ahih manin, tuni in Kha Siangtho lamlahna muakin Jesu min tawh thu ngen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Thu kik ni leh. Hai le Mangmuhna maw, Mangmuhna a lian 4-na. Na lem vua leh. Mangmuhna lian 4-na maw, Bible study a pai ni ei. I vekin i muh kim le Mangmuhna maw, sim ni, i sim kei leh inn pan zong a sim kha lo zong om dih manin maw, tawmkhat i ci gen sukte sial gawp thei e maw. Tua tak ciangin i vekin ah a kituak tuakin sim ni maw, khat, nih, thum. Tua ciangin Kha sungah ka om a, en in, vantungah kumpi tokhom khat kikoihin, tua tungah a tu khat a om ka mu hi. Tua kumpi tokhom tunga a tupa a mel jasper suang manpha le sardis suang manpha tawh a kibang hi. Tokhom kimkotah sakhi tuihup khat om a, emerald suang manpha tawh a kibang hi. Tua kumpi tokhom kimah tokhom 24 om a, tuate tungah upa 24te tu-in a om uh ka mu hi. Amaute in puanpak tualpi silhin kham tawh kibawl kumpi lukhu a khu uh hi. Kumpi tokhom panin khuaphelep hong tangkhia a, van nakpi-in hong gingin a gamlum henhan hi. Kumpi tokhom mai-ah meivak sagih a kuangsa-in om a, tuate in Pasian kha sagihte ahi uh hi. Mangmuhna a lian 4-na tung petpet ta ngei maw? A beisa Mangmuhna a lian 1 pan i patto ngekngek hi na. I zak tam penpen bang a lem, a Mangmuhna a lian 1 pan a lian 3-na ciang i zak tam penpen bang hi ding? Kammal sungah pawlpi mate, thei lian uh cei. I zak tam penpen pawlpi vive kici ci ding maw? Pawlpi, pawlpi, pawlpi. A lian 3 a neu 22 ciang maw? A lian 3 a neu 22 ciang pen pawlpi a kilawhtawpna maw? Mangmuhna a lian 3 a neu 22-na pen pawlpi cih a kilawhtawpna. Koi pana pawl, tua pana pawlpi a kici pen bei siang ta maw? I theih dingah pawlpi a kici pen kilo nawn vet lo ina, Mangmuhna a lian 22 a neu 16-na maw? A man tak cianga pawlpi cih kilo kik pan. Tua, tuni tua bekbek thei leu cin zong man ne maw? Mangmuhna a lian 3 a neu 22 pan maw? Pawlpi cih a kikammal a kilawhtawpna. Tua pana na Lai Siangtho hi cih hih ban hih leu cin sahpi dei ve. A lian 22 sungah maw, hih cih hih leu cin. A lian 22 chapter tawpna maw, a neu 16-na pana pawlpi cih hong dawk kik pan. Tua hi leh hih kikal sung, a lian 3 le 20 le kikal sung pawlpi pen kam khat zong kilo nawn lo, mang. Pawlpi pen a lian 3-na a kilawhtawpna. Gimna lianpi sungah pawlpi cih khatvei zong kilo nawn lo. Tua bekbek tuni a ciamteh theite zong man nei ta maw? Gen lai dih a le. Mangmuhna a lian 3-na sungah pawl, a lian 3 a neu 22 pen pawlpi a ci kilawhtawpna. Pawlpi pen koi pana hong kilo kik hiam cih leh Mangmuhna a tawpna, chapter a tawpna pen van thak le lei thak a maw? Pawlpi cih hong ciah kik pan. Tua hi leh kitel ziau ding maw? Tua Tua hi leh hih gimna lianpi sungah pawlpi mang ahi ve. Mang maw, om nawn lo, kilo nawn vet lo. Tua hi leh bang a cihnopna hi ding? Rapture om cihna maw? Ei, a hiang pawlkhat ten um lo maw, um lo ta din bel amau nuihza khuai phial ding maw? A um lote ding mawhsakna om lo, a um lote a ding om lo ci mai ni na. A Mangmuhna a lian 3 a neu 22 pana pawlpi kilo in ah, tua pana a lian 4 tuni a i sim ding. A lian 4, 5, 6, 7, 8, 9, 22na dong pawlpi cih kilo nawn lo, kam khat zong kilo nawn lo, tua sungah pawlpi pen a tunna mel kithei nawn lo maw, pawlpi tunna mel kithei nawn lo cih pen tua i ciapteh ding maw. Mangmuhna a lian 22 a neu 16na pana pawlpi hong ciah kik lengleng in ah tua pen Topa Jesu tawh kum tul manna takte pawlpi hong om kik cih kilo kik maw, tua pen ei upna cih maw, tua masa in hong gen nuam hi. Tua kikal sung teng pawlpi pen koi ah om hiam cih leh koi ah om cih kithei lo. Meitung khatah Topa in ah gimna lianpi sungah pawlpi pen la cih maw, tua pen i tel mahmah ding. Tua bekbek zong manpha hi tuni pen. Tua hi leh a lian 4na panin ah a lian 24, 5, 6te i gimna lianpi sungah pawlpi om nawn lo ci leng sin kul nawn hiam ci tai ve maw. Tua hi leh hih Mangmuhna pen ei tawh bang kisai nawn ding maw, ei pawlpi cia bang kisai nawn ding, sin kul nawn hiam i cih tak cianga nakpi taka sin kul veve. A hang pen bang hiam cih leh Mangmuhna a lian 1na i sim sungah hih laibu a simte in ah mi hampha hi ahih kei leh thupha ngah hi ci ven maw. Tua nambat khatna. Nambat nihna, a nungta Pasian kammal hi in ah, hih Pasian kammal tungtawna eite Pasian in hong hopih thei lai, lam hong hilh thei lai, thupha zong pia thei lai maw. Tua ahih mana sin kul. A thumna ah piangthaksate pawlpite in ah Pasian hehpihna pen nakpi taka tel. Pasian hehpihna, Pasian thumaanna, Pasian thukhenna pen tel semsemna nei ding maw. A lina ah piangthak nai lote in ah Pasian a zon theih nading le Pasian a muh theih nading, Pasian a hun lom lai a zot theih nading maw. Tua teng in ah, tua teng hangin ah hih pawlpi cih a kilawh nawn lo hangin ah a lian 4, 5, 6, 22 dong pen sin kul, manpha mahmah lai hi cih maw, tua kigen nuam hi ing ei. Tun tua puaih pawlkhat ten tua puaih bek na man leu cin zong a manpha mahmah ding maw. Tua tak ciangin ah rapture tawh kisai, tuni a ka subject tawh kituak to in maw. Tua hi kei leh ka gen hoh kinawh lo pian sa ing in ah. Rapture tawh kisai pen Zomi sung ci mai ni maw, a gam namdangte gen kei ni ei, ei Zomi sung, thu um sung maw, AG sung, Tuiphum sung hi ta leh, a kuakua sung hi ta leh maw, RC Seven Day sungah a um om ding, a um lo om ding, tua pen poi lo maw, poi lo ci mai ni ei. In ah a um om ding, a um lo om ding cih pen no thei ding maw. Ahi hang a Zomi sungah bel kitam gen nai lo, bang hiam cih leh rapture in hong luan mu lua hi ci a, a um lo khinkhian ten zong gen ngam nai lo maw. Hi in ah ahi hang a um lo tampi tak om ding cih pen theihsa. Bang hanga uphuai hiam, laktohna tawh kisai, rapture tawh kisai uphuai hiam cih tak ciangin ah tua khat hong gen hi leng. Lai Siangtho in a kician taka gen maw. Lai Siangtho in a kician taka hong gen in ah, mun pawlkhat hong gen leng. Thessalonika masa a lian 4:17na sungah zong gen maw. Hong sim nawn dah ning ei, hun pai. Thessalonika masa a lian 4:17na sungah gen. Korin masa a lian 15:51, 52na sungah gen. Tua tak ciangin ah Sawltakte Tangthu a lian 8:39na sungah, hih hong gen leng, Sawltakte Tangthu a lian 8:39na sungah Philip in ah tua thu a gen tak cianga bawngleng tunga mipa ci ni maw. Mangpa khat tua thu a gen tak ciang Philip in Kha Siangtho in tua Philip pen mang lakhia ziau hi ven maw. Tua kammal le rapture kammal kibang maw. Tua dan. Tua Philip pen a man ziauna maw. Tua kammal pen harpazo kici, tua kammal le rapture kammal kibang. Tua tak cianga Korin nihna a lian 12 a neu 2na sungah Paul mangmuh sungah van kah, ka pumpi, a pumpi tawh hiam, a kha bek hiam ka thei kei hi, vantung thuap thum na kai. Tua kammal zong tawh rapture kammal kibang maw. Tua i tak ciang rapture pen kei a din bang uphuai mahmah maw. Ahi a um lo tampi om kha ding. A um lote le a umte pen koi ci dan a, hi ci et leng. A umte a dingin ah maw, rapture hong om kei zenzel a umte a dingin ah supna khat zong om lo. Bang hiam cih leh kiging, a pil nungakte na meitui kiging khol ven maw. Tua meitui kiging, mopipa hong pai kei leh zong amau meitui nei hi lel maw. Amau supna om lo. Ahi hang a um lote a dingin rapture hong pai hi leh nakpi tak supna om. Tua i cianga ZCC pawlpi mite in na up, um mahmah, Lai Siangtho hong gen ahih mah um. Hong pai lo hi kha zenzen le zong supna hi cia khat zong om lo maw. Tua pen i theih ding, tua hong gen nuam ing ei. Tua i tak cianga tua kipan i sim ding, a lian lina panin ah rapture, pawlpi thu pen tawmvei sung teng kigen vet nawn lo phot ding cih maw. Tua kigen nuam hiang e leh. Tua tak ciangin hih a mangmuhna sung mah etkak hi lengah, dena i sim hiah Sardis cih gen ven maw, hua tengah Sardis zong manpha hi a, Sardis pawlpi tawh a gentehna hin Sardis pawlpi, Sardis pawlpi sungah laikhak tampi tak hong kilak kik hi cih zong maw, tua hong gen nuam ing. Sardis kilakna Mangmuhna lian 3 a neu 3na hong sim leng. Tua ahih manin na zaksa le na sansa thute lungngai kik in, len kip inla na mawhna kisik in, kigingsa in na om kei leh guta bangin kong pai ding a, na kiangah kong tun ding hun na thei kei ding hi ci maw, Sardis pawlpite kiangah gen. Tuate Philadelphia pawlpite kiangah gen, Mangmuhna lian 3 a neu 10na sungah bang hang hiam cih leh thuak kenkan in ci a, kong thupiakna zui na hih manin leitang tunga teng mite sittel nadingin leitung bupah a hong tung ding haksatna hun panin nang kong kem ding hi maw, gimna lianpi panin ah nang kong kem ding hi ci. Tua teng hih Mangmuhna pawlpite tungah maw, rapture tawh kisai maw, tua a genna, tua hong gen kik hi ning ei. Tua tak ciangin ah hih Lai Siangtho simah i text a pai ta leng maw. Sakhi tui hup cih khat om dei ve hi a neu 3na maw, a neu 3na sakhi tui. A hiang no Lai Siangthote sungah sakhi tui hup na om lo ding maw. Sakhi tui hup, Manglai pawlkhat, Manglai Siangtho om ding, pawlkhat bel om lo, Lai Siangtho pawlkhat om lo ding maw. Sakhi tui hup cih khat na om ding in ah, Lai Siangtho pawlkhat bel om lo ding maw. Hih a neu 3na sungah sakhi tui hup pen Piancilna pek pana hong kipan maw. Hi in ah Noah, Piancil lian 9na pek panin ah Noah hun lai sakhi tui hup om hi ven maw. Sakhi tui hup i cih tua rainbow a phal mu ding veng maw. I mu ngei limlim ia le sakhi tui hup hih banga guah zuk tak cianga om in ah a phal bek. Sakhi tui hup a mu ngei teng khut lam. Aw. I muh takte a bema mu maw, a phala mu no. A phal bek hi ding ven maw. A hiang hih munah a bema om ta ci maw. Tokhom, Pasian tokhom tung om takte a phal bek hi nawn lo. A sakhi tui hup a bema om ta ci maw. Sakela om ta ci. A deihna pen na khempeuh kicing ta ci a deihna maw. Tua hong gen nuam hi ngei. Tua tak ciangin ah a neu 4na maw, Mangmuhna a lian 4 a neu 4na ah kumpi tokhom tungah tokhom 24 le tuate tungah upa 24 maw. Upa 24 cih pen thu haksapi khat hi ei, Lai Siangtho kanten ah amau in ah a kithutuak loh khat maw, a kithutuak loh ci mai ni in ah, hamsa siam, hamsa sim pian khat hi ei. Upa 24 kuate peuhmah hiam maw? I upmawh om hiam leh hih Pasian phat, Pasian, Pa Pasian hi zaw deuh maw. A lian 4na kipahtawi pen Pa Pasian hi in, a lian 5na panin ah Tapa Pasian tuuno kipahtawi maw. Pa Pasian tokhom kimah upa 24 pen kuate hi ding ci hi ei. Ken tuni in ah hong gen dingin ah tua pen bel za a za hi thei, hi lo thei lai maw. Bang hang hiam cih leh scholar-te zong kithutuak khol lo maw. Tua hi tak cianga hih upa 24 pen nidanga ka theih dan hi leh bel Israel 12 le nungzuite maw, nungzui 12 hi ci dana kigen maw, kei theih dan hi leh. Ahi hangin ah tua pen na hih tuak khol lo zaw maw. Hih upa 24 pen Israel 12 le nungzui 12 pen kici in ka zak ngei maw, tua pen hi kei le kilawm zaw thamtham maw. A hang pen hih 24 pen pawlpi sung pan hi ding maw. Tua ei pawlpite sung pan hi ding hi kici. Bang hanga kici hiam cih leh hih upa 24 tenah puantual kang silh hi ci ei ve, puantual kang silh inah a lu ah kumpi lukhu khu hi ci maw. Puantual kang silh inah kumpi lukhu khu cih tak ciangin Israel 12 pen hi leh OT hun sungah mi siangthote hong suak ding, tua hun tak ciang hih pen tuate pen thokik nai lo. Nambat khatna maw. Tua tak cianga sawltak 12te hi leh zong amau Israel mah hi veve maw. Tua hi cianga hi khol kei le kilawm zaw inah kuate hi ding hiam cih leh pawlpi hi ding maw. Pawlpi hi ding hi, hih pawlpite sung pan inah Lai Siangtho sungin, Lai Siangtho in a genna koi ci gen hiam cih leh Mangmuhna a lian 3, a neu 4na le 5na maw, hong sim ning ei. Mangmuhna a lian 3, 4na le 5na, Sardis pawlpi a genna, a puansilh uh a buahbangsak lo mi tawmkhat Sardis khua pawlpi sungah na nei hi. Amaute in puanpak silhin kei tawh a kithuah ding uh hi ci maw. Bang hang hiam cih leh tua bang dingin amaute kilawm uh hi. A gualzo mipa puanpak a kisilhsak dinga, a min zong nuntakna laibupi sung pan kiphiat ngei kei ding hi. Ka Pa mai le ama vantung mite mai-ah ama min ka pulak ding hi ci. Sardis pawlpite kiangah puanpak maw, a gualzo mite puanpak silh ding hi ci, pawlpi na na hi le kilawm zaw maw. Tuate Mangmuhna a lian 3, a neu 11na sungah Philadelphia pawlpi a genna, en in, kong pai pah ding hi. Na ngah ding pahtawina lukhu ci maw, pahtawina lukhu kuamah in hong suh loh nadingin na neihsa teng uh len kip in ci. Pawlpite kiangah pahtawina lukhu. Hih a lukhu a kigen maw, hih kumpi lukhu a kigen pen bang dana kigen zaw hiam cih leh Stephanos, a Greek ah Stephanos kici inah, a gualzote, a citakte, a thuakzote i ngah lukhu namte kigen maw. Tua hi tak ciang pawlpite hi ding hi cih a kigenna maw. Tuate Smyrna pawlpi a genna, Mangmuhna a lian 2, a neu 10na ah, a sawt lo a na thuak dingte lau peuhmah kei in, note hong ze-et ding dawimangpa in pawlkhat thongah hong khia dinga, ni 10 sung gentheihna na thuak ding uh hi. Sihna na thuak dongin citakin, tua hileh nuntakna lukhu kong pia ding hi ci maw. Tua hi cianga hih upa 24 i cih pen kuate hi ding hiam cih leh OT saints te zong hi khol lo thei hi ding. Inah hih pen pawlpite maw, pawlpite sung pan, pawlpi sawltakte zong hi thei mai maw, sawltakte zong hi thei. Tuate sawltakte pate zong, tu laitakah Pasian mizatte zong hi thei ci ni maw, pawlpi sung pan hi ding hi cih pen tampi tak uphuai zaw maw cih hong gen nuam hi ngei. Tua tak ciangin a neu 5na maw, a neu 5na ah bang om hiam cih leh kumpi tokhom panin khuaphelep hong pangkhia a, van nakpi in hong gingin gamlum henan kumpi tokhom mai-ah meivak sagih a kuangsa in tuate Pasian kha sagih ahi hi ci. Meivak sagih le Pasian kha sagih a cih kibang maw. Tua hi Pasian kha sagih pen bang hi ding cih tak ciangah i simsa maw. Mangmuhna a patna lamah i simsa, meivak sagih i cih pen Pasian kha sagih tenna pawlpi maw, hih pawlpi sagihte a cihnopna maw. Tua pen i simsa ci ni ei. Tua tak ciangin ah hong sianpian a dah ning, Mangmuhna lian 1 neu 4na sung om maw. Kha sagihte kiang panin hehpihna thupha le nopna he. John in ah hih Pasian kha sagih a cih pen hih pawlpi sagihte a gennopna hi cih tua hong hilh cian maw, tua telsa ci ni ei leh. Tua tak ciangin Mangmuhna a zomah pai ni maw. Hih sim dia leh khat, nih, thum. Li om. Amaute mailam le nunglamah mittang bekbek a dim hi. Ganhing a khatna in humpinelkai tawh kibang a, a nihna pen bawngno tawh kibang hi. A thumna ganhing maitang in mihing mai tawh kibang a, a lina pen muvanlai leng tawh kibang hi, ci. Maitang li maw, hih ganhing li. Hih zong thuhaksapi khat maw, hih zong a kitheihak mahmah khat. Hih ganhing li kici inah, pawlkhat ah sapi zong kici maw, the beast, ganhing li, sapi zong kici inah. Hih lite na Pasian phat ci maw, Pasian kua hi ding, ahih kei leh bang hi ding i cih tak ciangin ah, a lai original Greek ah pen zua, zua a kici pen Manglai in ah letkhia zo lo kici maw. Manglai in letkhia zo lo, ci a Zolai bel genna vet om lo. Living creature ci inah, nuntakna nei inah ganhing la hi lo maw, ganhing lian la hi lo kici maw. Tua hi leh hih lite, hih ganhing lite pen bang hi ding hiam ci inah, hih pen leuleu tak cianga buaihuai lolo, lolo bang hiam cih leh, pawlpi pate inah amau khiatna khat na nei ziau maw. Khiatna na khat na nei ziau, tua khem, tua pen a nunga scholar ten zong a tua lo a dang hi thei kenteh ci inah na nei inah, buaihuai lolo hih ganhing li ci ding maw. Ahih kei leh a kibawl nuntakna nei, living creature ci leng, nuntakna nei lite ci mai ni maw. Tua pen bang hi ding hiam cih maw. Na upmawhna uh bel pawlkhat cin bel thei khin ding, ahi hang pawlkhat cin bel na upmawhna zong om vet lo ding ahi ve maw. Ok. Ngingngang kei. Khat pen bawng mai tawh kibang ci ngingngang maw. Khat pen humpinelkai, khat pen mihing, khat pen muvanlai tawh ci. Hih teng inah Pasian bia hi ci. Hih pen a cihnopna a nei na na hi maw. Pawlpi paten bang a na khia hiam cih leh, Mate, Marku, Luka, Johan tawh na khia ziau maw, amau inah. Hih na hih tawh na khia bang hiam cih leh, Mate inah Topa Jesu pen kumpi ahihna gen maw. Marku inah nasem, Topa Jesu pen nasem ahihna gen deuh. Luka inah mihing tapa ahihna gen. Johan inah Pasian tapa ahihna gen. Tua hi ciangin ah hih ganhing li Pasian bia cih pen hih gospel lite maw, Mate, Marku, Luka, Johan hi ding hi cih pawlpi pate cih pen scholar khempeuh in zong a thukimpih hi mai ei, hi bel maw. A thukimpih ziau, a dang ding omsa tuan lo maw. Tua hi tak cianga pawlkhat inah sapi li a ci zong om kha ding, ganhing li a ci kha zong om kha ding, ahi hang tua khempeuh bel a kinai pen dih a kikhia hi inah. Greek te inah zua a cih pen Manglai in i letkhia taktak zo lo cih pen maw, tua i theih ding tua hong gen nuam ing ei. Ezekiel in zong mangmuhna sungah hih bangmah na mu ahi ve maw. Ezekiel a lian 1 a neu 6 pan 10na sung khawng zong maw, hih dan lian mah na mu ahi ve Ezekiel in zong maw. Hong sim leng, maitang li ciat nei-in kha li ciat a nei uh hi. A maitangte uh hih bang ahi hi. A li un mihing maitang nei ciat uh a, a taklam pang uhah humpinelkai maitang le a veilam pang uhah bawngtal maitang nei ciat uh a, a li un muvanlai maitang zong nei ciat uh hi, ci-in Ezekiel muhna tawh kinai mahmah maw. Tua hi cianga hih pen Lai Siangtho lui sung zong om ci ni. Lamdang mahmah, mangmuhna i cih pen hih dana a kilah dan, Johan in a muh dan a gen hi inah. Lamdang mahmah ci ni, vanto khawmah Pasian a pahtawina ci ni maw. A tawpna ding ci ni ei. A tawpna ding. I sim mai diam te, i gen sang zong, i sim zong tampi tak kitna khat zaw dih te, hih sim lai ni maw le, khat, nih, thum. Tua ganhing lite. Ganhing lite in kumpi tokhom tunga a tu, a nungta tawntungpa tungah minthanna le pahtawina pia-in lungdamna a kohsial un. Upa 24te in kumpi tokhom tunga a tupa mai-ah boksukin a nungta tawntungpa bia uh a, amaute pahtawina lukhute kumpi tokhom mai-ah ngasuk in, Topa aw, minthanna, pahtawina le vangliatna a ngah dingin na kilawm hi. Bang hang hiam cihleh na khempeuh nangma piansak hi a, tuate nangma deih bangin a kipiangsak le nangma deih banga a om ahi hi, a ci uh hi, ci maw. Hih a tawpna hi ta leh, 8 panin ah 11 pen Pasian biakna, phatna le biakna hong hi ta maw. Hih 8 pan 11na pen vantungah ci mai ni maw, Pasian biakna pahtawina pen kinei. In ah, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi a cih tak ciangin amau Hebru mite in ah siangtho khat vei a cih tak ciangah siangtho cihna maw. Siangtho nih vei a cih tak ciangah siangtho mahmah hi cihna maw. Siangtho mahmah hi cihna. Siangtho thum vei a cih takteh a siangtho dan pen kam tawh kigen zo lo, lai zong tawh kigelh zo lo cihna maw. Nak siangtho lua cihna maw. Tua hi tak ciangah thum vei a cih sese pen siangtho. Siangtho cih tak ciangah nin bang loin siang kilkel cihna hi lo in ah, tuam pian mahmah maw, tuam dang mahmah, kikhen tuam zong siangtho mah, ahi zongin ah tuam om bangmah tawh kibang lo cihna zong hi zaw maw. Tua hi tak ciangah hih tawh kisai pen Isaiah a lian 6na sung zong kigen maw. Isaiah a lian 6 a neu 2 pan 3 hong sim leng, ama tung tengah seraphim te ding uh a, kha guk ciat a nei uh hi. Kha nih tawh a mai tuam a, kha nih tawh a khe tuamin, kha nih tawh a leng ciat uh hi. Kha khat in a dang khat kiangah kiko a, mihonpite Topa in, siangtho, siangtho, siangtho hi. Leitung buppi ama minthanna tawh kidim hi, a ci uh hi, ci maw. In ah vantung i tun tak ciangin ah Pasian hih dan a kipahtawi ding na na hi ei. Den a upa 24 i cihte in zong leitungah a cihtak man uh a thaman sangin ah Pasian kumpi lukhu a kipiak pen Pasian mai tun takteh suahkhia maw, boksuk hi ci maw. Khukdin hi nen boksuk in tua a pahtawina lukhu pen leilakah bangmah hi sa nawn lo e maw. Pasian i thupitna, Pasian i siangthona muh takteh tuate zong amau in ah a thupitna zong om nawn lo. Pasian pen nak thupi lua i ciangah, aw, hih bangmah hi nawn kei, a lukhu pen a lu pan suahkhia leilakah koih in Pasian bia uh hi ci maw. Pasian a kibiabia ding na na hi ei, Pasian a kiphatphat ding na hi in ah, en i tel loh man ah i biak zah ding a kithei lo maw. I muh taktak ciangin ah Paul uh cih dan takin ah a kitel taka i muh tak ciangin Pasian pen na thupi mahmah ding, nak biakhuai mahmah ding hi cih maw. Tua a kigen nuam hi hang in ah, tuni in ah Pasian min a pahtawi zo, Pasian a bia zo ding le Pasian hoihna maw, Pasian thupitna a tel zo dingin Topa in ah i kha mitte hong honsak hen la maw. Ni khat ni tak ciang a bia bek hi lo, tu zongin ah Pasian thupitna kha sung pan mu a, amah lungsim kha pumpi tawh kiniamkhiat a bia zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen aw le. Tua zah ci ni in ah i vekin a khatvei i ding to dia le a huam thunget hong makaih dingin a siamah Lun Khek a mai hong pai hen la maw. Worship team te zong kahto in ah. A huam thunget i neih ma deuh in maw, Sunday school te hong lut dingin ah Hosanna ci hong awng ziahziah ding, en zong otpih ziahziah ding mate. Hi in ah. I vekin na ready va uh, music te zong na ready sak un la. Ok, Sunday school te khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Hosanna, Hosanna. Pasian min tawh a hong paipa in thupha ngah ta hen. Pasian min tawh a hong paipa in thupha ngah ta hen. Pasian min tawh a hong paipa in thupha ngah ta hen. Ai ve, vekpi in ah thungetna nei ni, tuam ma deuh inla khat hong sakpih la ci. Topa na khe phungah ci pen. Tua a sak kik bek lian sakhawm ni, tua khit ciangin ah hong pau nawn loin thungetna zong suak hi pah ni maw. Topa na khe phungah ka hih bang kong sawt ciang nong sang hi. Hehpihna in a kong it in, hong sem le mawk semsem. Topa na khe phungah kong sawt ciang hong suk in nong tomtom. Na ang sungah kong pawmcip hi. Na khe phungah a tawntung nuamsa hi. Amen. Halleluiah. Topa Pasian aw, tuni nangmah maipha zong thei ding na tate nangman thupha nong pia a. Aw, khatvei Topa Pasian aw, nangmah khe phungah Topa kong zot theih nadingun nangmah anglimte hong zuansak in ah. Aw, nangmah thawhkik nipi siangthote nuamtakin hong zangsak, hong zeksak in ah, tunin kal khat khit kal khatte nong zawhpih manin khatvei na tungah lungdamna hong ko ngiat ung. Phat dinga kilawm, biak dinga kilawm, pahtawi dinga kilawm, tunin ah nangmah hong pahtawi ngiat ung. Aw, tunin ah Topa Pasian aw, tunin nangmah kong phat theih nadingun, aw, ka sep ka bawlna pan un in Topa damna nong pia a, ka hihna bangkim ciat vua kal khat khit kal khat nong tonpihnate a thakin, aw, nong muhsakna tunin ah nangmah thawhkik nipi siangthote sungah, aw, nangmah khe phung hong zuan kiksak thei na hih manin zong lungdamna hong ko ngiat ung. Na tate laizangah nangman na hong sem ta in, nangman hong ompih ngiat ta in, tunin na pawlpi adingin nangmah khe phungah kong sungkhia uh hi Topa. Aw, biakinn adingin nangmah kiangah hong thum ung Topa. Kong thumnate uh leilak ah hong mawkkiatsak loin a gahte a banbanah nong muhsaksa banah, aw, tunin biakinn lamte zong kipan thei dingin Topa lampi nong honsaksate hangin zong lungdamna hong ko ngiat ung. Pa Pasian aw, hih a kisep laitak ahih mah bangin ah Topa bangmah thusia lasiate zong om loin ah, a kipanna pan laizang a tawp dong nangman hong kithuahpih inla, a lamte ahi zongin a zat uh setvante a kipan Topa Pasian vaihawmna geelna, Topa van, aw, zatnate a kipan Topa nangmah deihna banga Topa Pasian aw, na a kisep theih nadingin Topa nangman amaute sungah nangmah deih lungtangte nangman hong ngotsak inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa Pasian aw, tuni in, aw, nangmah in ZCC pawlpi Topa na mite nong cing nong kem hi Topa, nong huai hi, nong angvan hi Topa Pasian. Aw, naupangte tungah zong Topa nong piak tanote sangkah thei dingin zong thupha nong piaksak a, hih nong piak tanote Topa sangkahna munah na maipha hong musak inla, aw, sia siamahte maipha ngah in, lawm le gualte lakah mite tawh kithuahna uh ah Topa Pasian aw, nangmah mi ahihna a lakkhia thei ngiat Topa Pasian tanote hong hisak inla, gupkhiatna tawh khanglian khangto khawm in ah Topa, mite adingin Topa khuavak a tangsak, nangmah lim le mel sun a nuntakna, aw, a nei ngiat na tanote nangman hong suaksak ngiat ta in cin khatvei nangmah kiangah thu kong ngen uh hi. Aw, phattak a biaktak a pahtawi huai nangmah na hi. Nasemte tungah Topa nasemna munah na maipha hong piaksak ngiat ta in. Cidam takin kuan in, cidam in um lo lumte tung dingin thupha hong piaksak inla, ka zat mawtawte hong cidamsak ngiat ta in. Aw, mission field mun sawmte ah Topa nangmah nasepna lamdangte hong kilangsak ta in. Kha tampi nangmah khe phung hong tun Topa Pasian nangmah nasem na tate nangman hong hisak ngiat ta in. Aw, tulaitakin khualzin gamvakte, aw, Kawlgam ciah siamah lian nute zong ka phawk uh hi Topa nangman hong ompih ngiat inla, a ngimna sawmna, a ngaihsutna geelnate uh nangman hong tangtunpih ngiat ta in. USA gam leitang adingin nangmah kiangah thu ngen ung Topa Pasian, ka gam uh hong damsak in. Aw, na gam hong phut kik in Topa Pasian, kumpite tungah thuneipa nangmah in, kumpi vaihawmte tungah nangman na hong sem, gal le sa sung panin suahtakna nangman hong pia ngiat ta in. Aw, Kawlgam leitangah daihna hong omsak in Topa, nangmah ompihna hong ngahsak in, ka nu ka pate uh, ka sanggam ka laingui zomte uh omna ciatciat ah nangmah kepbitna a ngah ngiat dingin, aw, Kawlgam leitangah nangmah nasepna lamdangte zong nangman hong kilangkhiasak ngiat ta in. Ka tenna uh Tennessee leitangah thupha om ngiat ta hen. Aw, thupha ngahna Topa gam hong hisak ngiat ta in. Ka thupha sanna uh Topa Pasian aw, aw, state hong hisak ngiat ta in cin nangmah kiangah thu kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, tuni-in ah Topa Pasian ka gam thumna ngak a om na tate masuan na banti ah zong tavuan hong la in Topa, mihingte in ah Topa ka lametna uh bei tawh kibang hi. Ahi zongin nangmah in kote adingin lam tampi nei na hih manin tuate hun khat ni ciangin hong ngah, a ngah hong musak ding cih Topa nangmah kiangah thu kong ngen uh hi. Zisam na tate tungah Topa sawl lo kai loin na piaksa zi le tate Topa Pasian hong tun theih nadingin zong lampite nangman honsak ngiat ta in. Aw citizen hong nai lote tunin citizen te hong piaksak in Topa, green card ngah nai lote green card hong piaksak ngiat ta in. Aw immigration hangin ah Topa Pasian aw lungkhamna a tuak na tate tungah nangma kiang pan hong pai lungnopna le amate uh nangmah na honsakna a thakin a gahte ka muh theih nadingun zong lampite nangman hong honsak ngiat ta in. Pa aw, naupaite tungah Topa nong piak tanote hong cidamsak in. Nu le nau cidamin khutkim khekimin mel hoih takin ah nau maitangte ka muh dong uh nangman hong kithuahpih ngiat ta in. Pa aw, bek tham loin ah, Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian aw, tuni in ah Topa kote ading na geelna tampi tak om a, inn nei nai lote tungah innte hong piaksak in Topa. Aw, halleluiah, sipuai lunggulh a Topa Pasian aw, mailam ngimna adingin geelna tampi a nei na tate tungah zong ngimna geelnate uh nangman hong tangtunpih ngiat ta in. ZCC pawlpi tuni ciang dong nong makaihna lam nong lahnate hangin lungdamna hong ko ung. Tuni nangma biakpiakna sungah zong nangma tonpihna le nangma lamlahna thakin hong ngahsak inla, ka zak ding uh kammalte Jesu min tawh ka muak uh hi. Aw, rianca ka neih ding uh worship te ah zong Topa nangma ompihna ngahsak in. Thanem mite thahatsa in inn lamte hong ciahsak inla, damlo mite damsa in inn lamte ka ciah nite uh nangman hong suaksak ngiat ta in ci-in, tuni in ah Topa lungsim kituakin khatvei nangma khephungah sungkhia in thu ngen ung a, vanglian kote hong biak Topa Pasian aw. Khatvei Topa khephungah i lungsim khempeuh suakkhia in ah, Topa pahtawina Hosanna ci-in ah Topa pahtawina nei khawm ni. Thanemte in hat zo ci hen, mittawte in mu zo ci hen. Thanemte in hat zo ci hen, a zawngte in hau zo ci hen, mittawte in mu zo ci hen. Topa'n kei tung hong sem khin zo. Thanemte in hat zo ci hen, a zawngte in hau zo ci hen, mittawte in mu zo ci hen. Topa'n kei tung hong sem khin zo. Hosanna ci-in a sang pen Topa pahtawi khawm ni. Hosanna, Hosanna, a kigawm vantung no. Hosanna, Hosanna, sihna pan thokik zo hi. Tua guntui sung ka kibual hi. Guntui sung kibual hi. Mawhnate hong sawpsiang hi. Hong honpa itna simtui, vantung pan hong luang suk hi. Hosanna, Hosanna, a kigawm vantung no. Hosanna, Hosanna, sihna pan thokik zo hi. Thuk sung panin Topa ang ka zuan ding hi. Hong suaktasak ahih man hotdamna la ka sa ding. Hotdamna la ka sa ding. Hosanna, khitui vantung pan hong luangsuk hi. Amen. Pan hong luangsuk. Hosanna. Hosanna. Hosanna, a kigawm vantung gawm. Hosanna, Hosanna, sihna pan thokik zo hi. Hosanna, Hosanna, a kigawm vantung gawm. Hosanna, Hosanna, sihna pan thokik. Tua thokik Topa i biak man a khut bengin a Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hosanna ci-in ah thum vei bek manin a awng khawm ziahziah ni maw, a ngaih pen awte. Khat vei sang kha in awte sang kha in awng khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Tua Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Khut beng ziahziah ni. Tuni-in a gualzawhna tawh Jerusalem kongpi ah lut tuan Topa, i lungsim khempeuh suahkhia in ah, i suahtak bangbang in ah, tuni-in a kumpite kumpi, kote Topa, tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Gualzawhna la sa ni, gualzawhna la sa ni, Topa mai-ah. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh, Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna heu pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo. Jesu hangin suahtakna tawh pahtawi khawm ziahziah ni. Suahtakna tawh ka dam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, oh, suahtakna tawh ka dam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai, i khut siangtho le Topa mai lamto ziahziah ni maw. Oh, oh, oh. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh, Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen. Khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuh, tuihual suangpi zong, phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel. Gualzawhna tawh pai tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna heu pan ka suakta zo hi. Okay, tua Topa ciang ko mena pahtawi khawm ni maw. One, two. One, two, three, go. Suahtakna tawh ka dam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, oh, suahtakna tawh ka dam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai, i khutte lamto na khat vei awng khawm ziahziah lai ni ei. Oh, oh, oh. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna heu pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo, Jesu hangin gualzawhna tawh, gualzawhna tawh ka kip zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah. Okay. Gualzo khempeuh khat vei khut lam in a gualzawhna tawh pahtawi khawm lai ni. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Hey! Sihna hell pan suakta zo. I suahtakna dandan a tua tawh pahtawi khawm ni maw? Amen. One, two, one, two, let's go. Suahtakna tawh ka lam hi. Hey, lungdamna. Hey, hey, hey. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai khat vei lai suahtakna tawh. Hey, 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 hey. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Oh, oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka awng hi. Topa mai-ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Whoa, oh. Whoa, oh. A ngai pen aw te tawh Topa pahtawi khawm ziazia ni. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pahtawina khempeuh tawh kilawm tua Topa. Tuni a Bible study a sin mah bangin ah vantung mite na siangtho, siangtho ci-in ah a pahtawi tua Topa. Hih vek manin ei leitung ah zong, hih mun ah zong siangtho, siangtho ci-in ah Topa pahtawi khawm lai ni. Hallelujah. Hallelujah. ngaihsun khawm ni. I lungsim tawng panin a Topa pahtawi khawmkhawm lai ni, nang na siangtho. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, tua Topa siangthonate lungsim tawng panin ah Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Oh, siangtho, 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 siangtho. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa siangthona, Topa kilawmnate kam pan pulak khia in ah. Oh, nangma siangthote Topa, nangma kilawmte ci-in ah Topa siangthonate pahtawi khawm ni mun ah. Siangtho, siangtho, siangtho hi. Vantung mite in siangtho, siangtho, siangtho ci-a pahtawi tua Topa hi. Halleluiah. Nang na siangtho hi. Na hoihna en cing e. Tawntung itna nei Pa. Tawntung itna nei Pa. Na hehpihna phatphat hi. Na hehpihna phatphat hi. Nang na kilawm, nang na kilawm hi. Na hoihna en cing e. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong pia hi. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cing e. Tawntung itna nei Pa, na hehpihna phatphat ning Topa. Na hehpihna phatphat ning. Nang na kilawm hi. Na hoihna en cing e. Ka lungsim khempeuh tawh, ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong pia hi. Nang na siangtho hi, nang na minthang hi, nang kong phat ding hi. Nang na kilawm hi, tawntung kumpipa, nang tua Topa pahtawi khawm ni ni. Sanggamte tawmvei i khut siangthote Topa mai kiniamkhiat takin a lamto in ah Topa siangthonate lungngai kawm in ah tuna Topa hoihnate ngaihsun khawm in ah dai takin ah Topa hehpihnate lungngai kawm in ah Topa siangthonate pahtawi khawm ni. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Tawntung itna neipa. Tawntung itna neipa. Na hehpihna phatphat ning Topa. Na hehpihna phatphat ning. Nang na kilawm hi Topa. Nang na kilawm hi. Na hoihna cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Tua Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni. Amen, amen. Lungdam ung Topa, nang bang a siangtho Pasian om lo ahih manah Topa, lungdam ung ei Topa. Na sianthonate hih munah Topa, kote laizangah Topa, hong kilangsak khin na hih manah Topa, lungdam ung. Tuni phatna biakpiaknate Kha Siangtho Pasian in ah Topa nung tonpih manah lungdam ung. Ka neih lai hun le vai khempeuh ah nangmah minthanna, nangmah zia bangin ka ngiat ta in cin. Jesu min tawh hun le vai khempeuh ap in ah thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Phatna biakpiakna sungah nuam hong sasak, hong suaktasak i Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. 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 Topa'n a thakin ah nisuh nipi ahih mah bangin ah, nisuh bangin ah, a hing dikdek Topa'n ah a no suah sitset, a vul ngei lo dingin ah Topa in a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Nisuh thupha hong Topa in hong pia ta hen ci-in na kimate high five na kipia dih vo le. Halleluiah. Topa in ah tate hong tonpihna tuni-in ah nisuh nipi mate, ai Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem hong lut ni-in ah hih bangin ah biakpiakna pia thei in ah cidamna hong pia in ah hun manpha hong ngahsak hi Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni-in ah hiah ZCC pawlpi hong kikhawm thak, hong kikhawm cil maw, om leh na kimvuate khawng ngen unla, hehpihna tawh om leh hong ding a, meihsetna maw, hong neih nadingin ah Topa min tawh muak nuam ahih manin ah omna panin hong din nang Topa min tawh a sam hi ni leh na kim na pam vawh ngen unla om hiam? Mi thak khawng i om kha hiam? Om kei leh khualzin hong ciah khawng om hiam? Hiah Pa Khampute leng kikhawm zo hiam? Hong ciah hiam Nu Dimte? Kikhawm zo nai lo hi vang maw. Topa in ah cidam a hong tung cih sa ahih man lungdam hang. Khualzin a te a kipanin ah awhna ciahna sungtum pusuahna te ah bittakin ah hong cing kem ahih manin ah tua Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai le tu-in ah Senno teng tung na hia leh? Hong tung ta hia? Aw, ai ve, hong tun nai loh khak ding maw, i cihna hi. En tuni amau kikhawm theih manin ah nau apna zong nei ding hi hang cih tua Topa min tawh theikholsak hi pah ni-in ah, sumpite apna maw, sumpi ahi zong sehsuahte ahi zongin ah, citpiaknate ahi zongin ah, piakkhiatna tuamtuam, anphamte a kipanin ah Topa in ah nisim nuntakna ah i sep i bawlnate ah thupha tampi hong piaknate tuni-in ah Topa tungah lungdam kohna apna nei in ah Pasian mai-ah tuni-in ah hong piaksate hangin ah lungdam kohna biakpiakna lui ni, thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in na tate nong tonpih a thupha nong pia a, nangman na pawlpi sungah cidamna hong pia-in ka sungtum ka pusuahna vuah, ka sep ka bawlna vuah, aw hawhna ciahna nangman hong tonpih in, nisimin ah Topa ka kalsuannate vuah nangmah ompihna hong musak Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, tua bek tham loin tuni-in nangmah mai-ah cidam takin ah Topa na maipha zongin na tate hun manpha nong ngahsak a, ka lungsim uh, ka pumpi uh, ka kha uh bek tawh Topa nangmah hong phat hi loin nong piaksa thuphate tawh tuni-in, aw Topa Pasian aw, nangmah mai-ah, aw lui kik theihna, nangmah tungah lungdam koh biakpiaknate lui thei dingin thupha nong piak kik man zong ka nuam uh hi. Tuni-in ah Topa citpiakna tawh ahi zongin, building a ding ahi zongin, Topa nangmah hi hong piaksa sung panin sehsuah ahi sawm a khat sawm a nihte a kipanin Topa nangman hihte tawh ahi zongin, tuni-in ah Topa Pasian aw, a tuamtuam piakkhiatnate le anphamte ahi zongin, tui tawh ahi zongin, nekkhawm tawh ahi zongin, nang a dingin ah Topa hong kiluikhia biakpiakna khempeuh, piakkhiatna khempeuh nangmah in thupha nong piaksak a, hong sansak a, aw nangmah in Topa Pasian na gam a ding na minthan nading nong zatsak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Hihte khempeuh Topa nangmah in a kizatna kizekna ah nangma minthanna hong sak bek tham loin, a piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah Topa tuni-in ah ka piakkhiatna hang un nangma sungah lungdamna lian henla, nangma sungah Topa Pasian ka lungtainate uh Topa khang henla, na thupha ka sannate uh khang henla, aw piakkhiatna hangin Topa a kituhkhia khaici bangin hong pokhiasak inla, hong gahphasak inla, nangman Topa Pasian a sem a bawl mi khempeuh tungah zong lungnop sinnopna, khamuanna, tawldamna, aw cidamna le Topa sepnate ah lawhcin daupaina thupha hong piaksak ta in. Lungdamin Topa hih na khempeuh na khutah kong ap uh ciangun, sihna zo a thokik kong gum Topa Jesu Khazih min suangin na khutah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Khai le lungdam hi. Tu-in ah denai gensa mah bangin ah Pa Senno le Nu Suanvungte tung panin ah Pasian in tanu mel hoih hong pia in ah, Daisy Cing Sian Sang, Sangnu maw, Topa in ah hong pia in ah, tua Topa tungah apna i neih nadingin ah, a pa in ah nau hong tawi in ah, siasimahte upate zong a mailam ah hong pai in, nau apna neih khit ciangin ah, nupite in ah maw, amau i na vetna, piakna hong nei ding ahih man tawm khat maw, hiah Sennote tawm a na din lai nading cih Topa min tawh a zasak khol hi hang in ah. Pasian in i thungetna teng dawng in ah Topa in ah hong piak tanote a nu gil sung panin cidam in ah khutkim khekim mel hoih takin ah hong musak in tu-in zong hih lai-ah Topa in ah a tanu Daisy Cing Sian Sang, Sangnu Topa in ah a nu gil sung panin khutkim khekim mel hoih takin ah hong musak in ah thupha hong piaksaknate hangin ah i lung a dam a. Tua ahih manin ah Topa tungah apna i neih nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Luka lian 18 a neu 16na hong sim ning. Luka lian 18 a neu 16na. Ahi zongin Jesu in naupang note sam a, naupangte hong pai ding khaktan kei un. Ka kiangah hong paisak un. Bang hang hiam cih leh naupang a bang mite pen Pasian ukna sungah om thei bek hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah naupangte ka kiangah hong pai ding kham kei un ci-in ah Topa Jesu in a gen bangin ah tuni-in ah Topa tungah nau apna nei ding hi hang. Topa tungah apna thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na tapa Pa Senno ahi zong Topa Nu Suan Vungte tungah nangmah in thupha na pia a, tuni-in amaute sung panin Topa suan le khak, tuni-in ah Topa Pasian tanu hih lai-ah, aw Daisy Cing Sian Sang, Sangnu, a nu gil sung panin khutkim khekim le mel hoih takin ah Topa pongcing takin nong suaksak a thupha nong pia a, nangmah in Topa khan hoih khan pha nong khangsak a, tuni-in ah Topa Pasian aw cidamna nong pia a, ithuai takin ah Topa, aw mel hoih tanu nong piak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih na tanu nangmah in thupha nong piaksak ding lunggulhin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak in Topa, hong cidamsak in, a nu a pa lungdamsak in. Aw Pasian, nangmah hong lungdamsak tanu hong hisak inla, Topa Pasian aw, khan hoih khan pha in khang in, a lungsim a pumpi a kha khangto in, aw sia le pha khentel thei in a om ciangin, nangma hong gupkhiatna thute telin sang in ah, nangma sungah nuntakna thak tawh a nungta dingin nangman thupha hong piaksak ta in. A pumpi sungah Topa, nangmah in Topa, nangmah in a pumpi vante khempeuh hong cidamsak inla, aw a lungsim a pumpi a kha cidam in, gilpi gilzangte, nangmah in Topa a guh a tangte, aw Topa Pasian aw, nangmah in a sung a pua dong in ah, Topa Pasian nangmah in nong khuituah ahih mah bangin hong damsak in, khan hoih khan pha in khangsak in, thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, nangmah in hih na tanu hangin na minthanna kilang henla, aw Topa Pasian aw, ama nuntakna sungah zong Topa, aw pilna a sin theih ciangin pilna sang pen dongin a zo dingin mipil misiam, aw mi thupi dingin nangman hong bawl hoihsak ta in. Nangman thupha nong piaksak a, van thupha lei thupha nong piaksak a, sathau nong nilhsak ding lunggulhin Jesu min tawh na khut ah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, Topa tungah khutbetna pia ni. Halleluiah. Hih tan siang tonpih Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. Tawmkhat na nuih mai zu deuh vo, puam na mahmah hangin lau liang hang ei. Halleluiah. Tuni-in ah hih tan dong hong tonpih a maw, innkuan thupha hong pia, i pawlpi thupha hong pia, i gam thupha hong pia, Topa pahtawina i nei lai dia leh. Topa hoih hi kei tungah thum vei ci ni maw, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah, Topa hoih hi a pawlpi sungah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni le. I gei-ate high five pia ni, lau liang hang ei lawm na ci uh le. Khatvei ci lai nei, a kha mi lo zaw na ci bo le. Khatvei ci nai de, level 3 te tua dan mai na ci bo. Okay. Biakinn pen om ngeungau nading dan hih tuak pha kei maw. Bang hang hiam cih leh lunggim tampi tak om ding, na gen na tutpihte zong a lungdam theih ding pen nang tavuan tuni-in ah evangelist khat hi cei nang zong. Amen. Pasian min phatna sam hi ni na le. David Khaipi maw, security David Khaipi tung pan Pasian min phatna ngaih mahmah. Ka cih ciang Khaipi tampi om hi cia ka cihna hi. Pa David Khaipi tung pan Pasian min phatna khat ngai ni, tua zawh tak ciangin ah, Carmel Home Cell panin maw Pasian min phatna hi gel, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Hih banga hun pha hong pia i Topa tungah masa in lungdam ka ko hi maw. Inah la sak ding ka lungsim sungah om inah tuma pekin Tuangpi nu zong cial khin ahih hang, tuni pen Pasian hong piansak ni ahih maninah ka ngaihsut pen hong senpi lo maw. Inah hih la pen a lui mahmah hi in ahih hang tha ngah ka hih cianginah ka thangah nang hawm sawn hi mai ing ei. La hong sa ding ding ka hih man la hong sa ning ei le. Will the world look upon me as I struggle alone? They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me as I go place to sleep. There's a food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, when I find family. But thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not worthy, and this clothing not new, and I don't have my money, but Lord, I have you, and to me, all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, and I could place to sleep. There's a food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, and a fine family. And thank you, Lord, for your blessings on me. And all about me, and a good place to sleep. There's a food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, when I find family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Yes, a good place to sleep and a food on my table and shoes. Pasian min phatna hong nei Cameroon Selte Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Nasia mahmah ei, siam mahmah ei. Khaipi maw, Pa Khaipi zong Facebook ah na share sak un la, comment ah sudaw hong pai maw cih leh ZCC te security pan lai ei na ci ding nei. Nasia mahmah ei maw, Topan ah hih bangin ah la siam tampi tak i theih loh na na om na na hi maw, Pasian min hong phat ziahziah un la, Pasian min a phat thei ci ni, la siamten hong phat ziahziah lau cin i pawlpi tampi tak kisosuah tuam hi cih maw, a kigen nuam hi hang ei. Tua tak ciangin ah hih i hun man tak ciangin maw, khangno hun om hi cih kiphawksak hang ei maw. I tate biakna sungah kihel ding i deih leh nu le pan mah tawh ei ngiat cin ah lak in ah maw, i khawl ding le khangnote tha nong piak ding uh cih hih mun panin Jesu min tawh hong zawn ngiat hi ung ei. Tua tak ciangin hong tung ding maikal ni nga ni tak ciangin maw, bulletin ah zong om kha in cin ah Good Friday maw, i pawlpi in kinei ding nitak nai 7 ah maw, hih biakinn ah hun kipan ding hi cih maw. Tua a kizasak hi ung ei. Tua hun ah Pasian min phatna a nei nuamte in ah Pa Mang Suan kiang ahi zong maw, kei kiang ahi zong ah hong zasak leu cin Pasian min phat nuamte zong Pasian min phatna lam ahi zong, action ahi zong maw, om bangbang kihong ding hi. Mai hong tung ding ni nga ni tak ciangin ah Good Friday nasia takin ah i pawlpi in ah kidawn ding hi cih maw. Tua a kiphawksak hi hang ei leh i vekin ah khatvei dingto ni maw leh. Tuni Pasian kammal hong pulak ding pen Siamah Cing Neu hi in, amah na tawpna dong la ding maw. Amah le a zang ding Kha Siangtho muak ziahziah in, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Na tunai kei ua leh ong khawm ziahziah phot ni. Sia Thawng Lam in mai gum cin ah tawmkhat i muk, i kam, i khut, i khe. Nen ciang nai khat bang hun kizang ding ai cia maw? Tuang pen bel i cia hong pai, hong pai cia hong sam ding ci, nai khat na val leh cia, cia nai khat hun ngah dan hi ing in ah lau kei vo. Khatvei ong khawm ding in ah David Suan, Jesu in kong cih ciang na bang ci ding? Phatna ngah ta hen ci ding maw? Kisin phot ni leh. Sorry mahmah ei, kisin kha lo ei ciam maw? David Suan, Jesu in cih ciangin ah i khut, i khe, i aw, i muk, i kam teng tawh bang ci ding? Phatna ngah ta hen ci ding. Tua ciang Topa min tawh hong paipa in ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen. Tua teng thum i ngah dia. Nong ot ding uh pen phatna ngah ta hen a masa, a nihna thupha ngah ta hen, a thumna phatna ngah ta hen. A lian pen Jesu pahtawi dih ni le. Khat, nih, thum. David Suan, Jesu in. Topa min tawh hong paipa in. A sang pen a om Pasian in phatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua kei ni le. Kum khat a khatvei nisuh nipi kibawl in ah tua pen tuni hi. Kalsim in ah nisuh nipi kibawl lo a, tuni bekbek pen nisuh nipi kibawl in ah, tua ciangah hun sau ta le ci in ah naupangte zong a nisuh hiang mah tawisak in ah, a mit uh a zong a muh ding uh, a khut uh a zong a theih ding uh ci in ah a kibawl hi in ah, hih nisuh nipi ci in ah Palm Sunday pen a sawt lo in ah Topa Jesu mahmah hong tung ding ni nga ni denin Sia Thawng Lam in zong pulak khin mah tawh, amah mahmah kumpi dinga hong pai hi napi in ah a nuntakna tawh eite a dingin ah, leitung bup a dingin ah sihna a thuak ding hun a mahmah ni nga bek a kisap hun laitakin ah Jerusalem ah, sorry, kei a kingah kei. Gualzawhna tawh hong tumna cih pen i Lai Siangtho sungah, Matthai lian 21 sungah kigen a, Mark a lian 11 ah kigen a, sorry, Luka pen 19na hi cin maw? Luka 19na sungah kigen in ah, Johan ahih leh a lian 12na, 12, 19 sungah kigen a. Hih Topa Jesu leitungah hong pai lai-in ah a nuntak hun sungin ah khua khat khit khua khat ah na lamdang lak, Tua ciangin ah cina damsak dawi nangawn zong hawlkhia napi in ah a kidawn cih pen om ngei lo ei ve. Hih Lai Siangtho gospel mun lite ah pen Jerusalem ah gualzawhna tawh hong tum tak ciangin ah kumpi bangin ah kidawnin, ki-awng in ah, denin ah, "Hosanna, Hosanna," ci, kum simin ah zong hih kammal i theihsa maw. "Hong hon in, hong hon in," ci-in ah lametna lianpi tawh kumpi dingah hong pai Jesu a kimuak ziahziah ni pen nisuh nipi hi ci-in ah a kigen nuam hi hang. I Lai Siangtho thubulphuh dingin ah Zekhariah a lian 9 a neu 9-na simkhawm ni maw? Simkhawm dih ni leh, Zion mite aw, nakpitakin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Gupkhiatna tawh hong pai a, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai-in sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Hih kamsang Zekhariah mangmuhna sungah bang gen hiam cih leh, ama i thuciam lui sunga Zekhariah in a gen kammal pen Matthai hih gospel lungdamna thu buli denin ah, a kigelhna Jerusalem ah Topa Jesu gualzo a hong lut cih mun li kigen in ah, a hiang tua lakah Matthai le Johan in ah Zekhariah i thugen pen na la kik uh ei ve maw, na la kik in ah. Tua mah bangah hih Zekhariah a lian 9 a neu 9 sungah zong na kumpipa uh hong pai hi. Tua ahih manin lungdam in ah Jerusalem mite aw, kipak un. Zion mite aw, awng un ci-in ah, a kigenna ci-in ah, tuni-in ah hih Lai Siangtho Thuciam Thak sungah Matthai le Johan in ah a lakkikna pen tua mah Thuciam Lui sungah Zekhariah a lian 9 a neu 9-na bulphuh in ah Pasian kammal thulu thum tawh kikumkhawm dingin ah tuni-in ah hong keng ing. In ah Matthai a lian 21 a deuhdeuh in ah ka bulphuhna in ah Matthai a lian 21 sung hi in ah, hih Matthai a lian 21 sung pen panin ah Topa Jesu gimthuakna ci-in ah kipan in ah, tua khit ciangin ah Jesu in ah pen a sih ding pen na tel mahmah ci ni maw. In ah a nungzuite kiang nangawn ah zong thumvei bang gen khin in ah, amah pen a sawt lo a sihna thuak ding cih pen a gengen hang un ah a nungzuite zong khua na phawk kha lo. In ah genkhol mah ta se leh zong na ciamteh kha lo. Khatvei ciangin ah thuvaikhak khawng hong kineih ciangin ah i ciapteh khak loh a na mahmah dan tawh kibang ding e maw. In ah a thupi mahmah ciang kivaikhak. Tua a thupi mahmah cihte mangngilh in vaikhakna bek kiza thei e. Topa Jesu in zong amah a sih ding pen a maimang ding hi zenzen lo napi in ah tua sihna pen leitung mite a ding, nungzuite a ding ah a thupi mahmah cih pen phawk mahmah ahih manin ah zong a kigen, gen thumvei bang kigen in ah, ama thuak ding teng theikhol, haksatna ding teng zong a theikhol ahi zongin ah, hih Lai Siangtho lungdamna sungah kigen kik ciangin a khatna kamciam kicinna kumpi ci ni maw, kamciam kumpi cih tuni-in ah, a khatna na kikum nuam masa hang. In ah Topa Jesu pen piancilna panin ah en suksuk, en suksuk lehang Jesu hong suah ding, Jesu eite honpa ding cih pen Lai Siangtho in ah hong lak den e maw. Ama nuntakna zia ding ci-a, ama mailam a ding ci-a piancil panin ah hotkhiat nading cih pen piancil kipat a kipan ci mai ni, dawimangpa tungah gualzo ding cih pen hong kilak, hong kilak in ah, hih Zekhariah hun tak ciangin ah zong bang piang hiam cih leh, Zekhariah, kamsang Zekhariah hun pen Babylon panin ah saltan in ah hong kileh hun, a khua uh Jerusalem hong tun uh tak ciangin ah, tua hun lai in ah kamsang Nehemiah te, Ezra te zong om in ah, Nehemiah in kulh kongpi ciangin, Jerusalem biakinnpi kisiacip in, a khuate uh zancip in, Israel mite a gam uh hong tun kik uh tak ciangin ah, koi pan a pan ding cih thei lo, a sing a suang ding cih thadah, a ten nading uh zong a om nawn lo maw, lungkiatna, lamet beina sungah a om laitakin ah, hih Israel mite in ah bang i ci tam maw ci-in ah haksa pi-a a om laitak hun in ah Zekhariah in ah, "Hei Zion tate aw, hei Jerusalem te aw, lungdam in awng un," ci hi ta. Halleluiah. Tuni in ah i nuntakna sungah zong mataw, a piang thei kente ci i lamet i bei laitakin ah, hong piangsak thei ding pen Pasian vanglianpa i neih lam tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni in ah Zekhariah in zong bang a ci hiam cih leh, amah in cik ciang piang ding thei nai lo. Na kumpipa hong pai hi ci-in ah tangko. Tua thu a zak tak ciang, tua thu a gen laitak leh Jesu tuni-a nisuh nipi ci-in ah Jerusalem ah gualzawhna tawh Jesu Israel mite in ah a mit mahmah tawh mu kum pen Zekhariah hun lai pen BC 518, 20 pawl hi kha ding maw. Tua BC khit cianga kum 500 lom bang a pai khit ciangin ah Jesu, a kumpipa uh Jesu pen Jerusalem khua sungah gualzawhna tawh a lut takpi. Halleluiah. Khatvei ciangin ah i nuntakna sungah zong hih gualzawhna tawh Topa Jesu Jerusalem a lutna cih pen a hong piang ding i lametna sungah lamet bei thei e. Ahi hang tua Pasian i vaihawmna cih pen tangtung lo cih pen a om ngei lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Kamciam le a ciam banga a piang. Mataw, tuni in ah Israel mite adingin ah kumpi piang ding cih pen kamciamna hi. Amau tua Zekhariah hun lai-in ah mu kha lo hi mah ta se leh Israel-te adingin ah kamciam a tangtung kumpi pen Jesu mahmah amah in ah a mit tawh a muh dingin ah hong kilakkhia ni pen nisuh nipi hi cih pen a kigen nuam hi hang. Topa Jesu ahih leh Jerusalem khua zong gualzo a lut lo a, a singlahte tungah va pai a, va kithat mai leh zong a kingah hi. Ahi hang tuni in ah i Lai Siangtho sungah bang gen nuam hiam cih leh i phawk dingin Bible study bel hi kei in ah Pasian kamciam cih pen tangtung hamtang hi cih thu khatna ah i phawk dingin ah tha kipia nuam hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Topa in ah Israel mite a honkhia dingin, a kumpi dingin ah hong pai ding cih Zekhariah kiangah a tangkosakna pen Zekhariah hun sung tengah tangtung lo thei. Bang hangin ah hih thu tangko zenzen ka hiam cih zong a nuntakna sungah zong ka ngaihsut ciangin ah om thei ding. Khatvei ciangin ah Pasian kiang pana hong pai kammal maw, sanggamte, i pulak hun om a, oi ci-a i maizum zong om thei ding. Ahi hang Topa in ah hong pulaksak leh tua kammal tavuan a la i Pasian hi. Halleluiah. Tua kammal a tangtun matengin ah Pasian in ah bangmah bangmah ah, mataw, eite zong mit tawh si khau le bangin ah hong musak a, tua hun sung teng khim bang a zing hun zong hi thei ding hi. Tuni in ah kammal, Pasian kamciam hong tangtun nak leh kuamah in zong khaktan thei lo, kuamah in zong humcip thei lo, kuamah in zong nawlkhin thei lo a, a kamciam bangin ah a tangtung tuni in ah i Jesu pen tangthu sungah a om thu bek hi lo a, a taktak hi cih tuni in ah kipulak nuam hi hang. Kumpi dinga hong pai Jesu, Israel kumpi ding bek hi loin tuni in ah amah a um mi khempeuh a dingin ah Jesu hong pai hi. Matthai lian 21, a neu 1 panin ah en le hang. Tua hun pen ci ei ve, Paisan pawi hun ei ciangin ah Jerusalem ah mihon tampi tak pen pawi sim dingin ah a khua tuamtuam panin ah, a nai a gamla panin ah tampi tak pen pawi sim dingin ah Jerusalem ah om in, tua laitakin ah Topa Jesu le nungzuite, a tangthu pen Sunday school pen ah, Sunday school pek pan ah i theih cin ni in ah, hiah a lim sungah om mah bangin cin ni in, lano tungah a hong tuangin ah Jerusalem ah hong lut tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, "Aw, Topa min tawh hong paipa in bangci phatna ngah ta hen. Aw, tuni in ah David suan Jesu aw, phatna ngah ta in, hong hon in, hong hon in," ci-in ah, "Hosanna, Hosanna," ci-in ah amau lamet Jesu pen na pahtawi. Khatvei ciangin ah Pasian min i phat tak ciangin, Pasian i biak tak ciangin, eite sungah zong lametna khat pen om le kilawmsa ing. Ai dia, nakpipi omte bangci, thupha ngah ta. Amen. Khatvei ciang ah i concept in ah hong khim thei zel e maw. Nidang in ah ka neu lai a pen a kua awng leng cin, tua ciang a kei kua awng, kei ciang ka awng ngaih ngiat e. Khiam thei nawn lo. Damdam a pau leng zong inn sawm in za ta e. Tua pen bang ciam ciah voksa aksa lu ziahziah ding cia cia maw. Ku ci taka ku mai ka ke. Tun bel tua voksa aksa tun kikham mahmah tai cia. Ku nawn loh ding ka cih leh lah ka aw pen inn sawm dong a kiza hi tai cia. Ya, maih nunga siamung pai lai a maih ci-in ah ka nunga U Mang Bawi tam amah maih kisam kenteh ci dan khat. In, i lametna khat om maw? Tua cih leng cia Pasian kiang pana thu pen en lametna tawh Pasian zong kibiabia thei. I ngaihsutna tawh a kituak le amen kici. I ngaihsutna tawh kituak kei le zong amen a kici lo, ci thei lo te ve mihing pen maw. Lametna tawh Pasian kibia. Tua hi cianga Jerusalem ah Topa Jesu hong lut tak cianga a mipi a sapite zong lametna khat nei. A nihna kumpi a hong pai. Hong paina pen bang ciam cih leh, kei zong Doctor Mung mah hong ci zel ning in ah, a Hebrew ci se le. A Hebrew original word, Hebrew sim, sin ngei in sim thei nawn lo kei ciang ah, ka phenphen, ka phenphen ciang a Lai Siangtho, ZSV le dana Lai Siangtho kong a pen, Tedim Bible 77 pan hi in ah, ZSV le Tedim Bible 77 in na gen in ka deih kammal lian maw. En un, kumpipa hong pai hi, amah dikna le gupkhiatna tawh hong pai hi ci. Halleluiah. Lai Siangtho pawlkhat ah pen tua hotkhiatna pen gen lo in ah, i original words a pen dikna, ahih kei leh thumaanna le hotkhiatna tawh tua Jesu pen hong pai hi ci. Kumpi a hong pai i Jesu. Tuni in ah Israel mite in ah leitung kumpi dingin ah na lamen uh. Ahi hang Jesu hong paina pen leitung kumpi dingin ah hong pai lo hi. Tuma kum nih lai maw leh US ah zong me kitel in ah i pu president pa thugen na phawk lai uh hia? America pen bang ci? A khial om lo ding. Ama message pen bang ci a le? Make America great again. Nunga i pu Obama bang ci a le? A words pen, yes. Oh, no mang bai siu cia. Obama sawn nai lopi. Tu dong mah Obama khia zangzang hi lo na ua. Mangngilh baih siu cia, khasa ding ahi aw. Obama khe mah tawh zato kilaklak thei i hi. He, kumpite pen me a suai cianga a me ngah nading uh maw tawh. A tuamtuam cin i kumpi bek hi kei ei, leitung kipawlna tuamtuam sungah zong eimah i ngah nading, i u i nau mah ngah nading cia ngah theih nadinga me suaina, tua ci, tua ci ding ci, leitung kumpite pen a ngah, a mi ngah nadinga a gen uh hi na, a taktaka pen tawmno cik bek a sem thei ve. Na gen kik kei vo maw? A hiangin ah, leitung kipawlna sungah zong, leitung kumpite sungah zong, kumpi i cih ciangin ah pen i lamet om e. Nidanga kumpi sem zong hi nai kei e. Kumpi nasem, kumpi sem le kumpi nasem kibang lo maw? In Zopau cuai lo kei cianga na telkhiat ding uh lau ci ni. A soya uh in than ci mai ni. Kumpi pen mi o chotu. Kumpi nasem pen a soya uh in than. Ina a soya uh in than nu le pa pana khang kei cianga, ka pa pen a tungsia zong a lian om lai, a nuai-a zong mi om lai napi inah, ama munah pen aman sem thei. Sem thei ang tua a khui e chance pen aman tam na zang het lo e. Ka cihnopna, aw nasep kisam veng aw cia u le nau khatin ahih tak cianah nasep kiguan thei. Tua mah banga pen leitung ki-ukna kipawlnate sungah zong pen khatvei cianga, e kei ah ci. A dang zong mawhsak kei ni, Topa Jesu kumpi ding hong pai kik ciangin ah James, Johan-te zong pen na vei le na tagak tusak in ci, Lai Siangtho sungah zong mei maw? A luah tak cianga cih pen i Lai Siangtho sungah om lua. Inah ka tute tua ci tua ci ve aw cih tawh, ka tate tua ci tua ci ve aw cih pen leitung ngeina a om e. Tua mah banga kumpi ding pen a ki-ut tek. Tua hi kei leh makai ding cih pen a ki-ut tek maw. Tua kei makai hi leng ka u ka nau hong huai masa ning. Kei ka makai hi leng ka khua ka tui hong huai masa ding cih vive a i lametna om e maw, kumpi ding, makai ding i teel khak ciang. Hi lo hong ci kei un maw, ahi ka gen. Tua hi cianga pen i unau sung pana panmun khat hong ngah leh ei zong kimai ngah leh na ci uh hia? Hong ngah kei leh i maigum ngeungau e, dana Sia Thawng Lam cih dan leh maigum thei. Tua pen i u i nau ei kei leh ei a ding a khui ei khat peuhpeuh i ngah theih nadinga pen kihanciam tek. A yang inah Jesu Khazih tuni inah leitungah hong pai a kumpi dinga hong paina in pen tua leitung mite lametna le leitung thu tawh kilehbulh, citaka kilehbulh ahi lam kong gen nop luat maninah tua thu teng hong gen hing maw. Inah Jesu pen leitungah hong pai pen dikna le hotkhiat nading ci. Halleluiah. Jesu min pen Yeshua hi inah, hih munah i phawk dingin a pen tua Jesu pen dikna le hotkhiatna hong paipih hi het lo a, amah mah pen hotkhiatna hi cih tuni inah lungdamna thu a tangko nuam ing. Topa minthanna tang ta hen. Tua Jesu ahi Yeshua, salvation, Jesu mahmah in ken hong pua hi lo a, keimah pa pen hotkhiatna hi cih tuni inah hong tangko khia hi. Topa in a telsiam ding thupha hong piaksak ta hen. Tua Jesu leitungah hong paina inah hotkhiatna hong puak ding hi lo a, amah a sang mi khempeuh in hotkhiatna a ngah nadingin hotkhiatna ahi Jesu tuni inah leitungah kumpi dingin hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kumpi hong paina inah thal tawi a, hiam tawi a hong pai hi lo a, amah in kiniamkhiatna le dikna lim pua inah leitung mite a dinginah amah mah singlamteh tungah a kiphal dinginah hong pai hi cih thu nihna kigen nuam hi hang. Israel mite, a minamte inah a bangci lawmlawm hawmthawhna tampi om. A bang hanginah ei lamet pen hih Rome-te i khut sungah sila bangin, sal bangin a kiom den suahtak nading cih pen a lametna. Tuni inah mihingte sungah zong lametna pen a kinei tek e maw? Tua a lametna uh pen bang hiam cih leh kumpi leitung uk dingin amau bittaka a kem ding kumpi, amau i a khuai a ye, ya paing khuai khempeuh a ngah theih nading kumpi cih pen Jesu na lamen uh hi. Tua pen leitung haksatna sungah om uh ahih manin suahtak nading pen a deihna khial hi kici thei lo. A yanginah amau lamet Jesu hong pai tak cianginah thugen siamte inah hiah lano pen kiniamkhiatna tawh Jesu pen tuang hi ci-inah lano tungah tuang. Jesu lano tungah a tuan maninah a kiniamkhiat hi het lo a, kiniamkhiatna lim, hih munah zong a kammal maw, kiniamkhiatna lim a lah nadingin lano tungah hong tuang hi. Halleluiah. Kiniamkhiatna tawh lano tungah a tuang hi lo a, kiniamkhiatna lim a la dingin lano tungah hong tuang a. Tua kumpite inah nungkum inah Bible study ka lai ka lem kik leh zong gen khin ing inah, Palm Sunday ni mah inah Bible study pia kha ing in. Kumpi ngeina ahih leh sakol hong tuangte pen gal a dinginah kumpite inah tua sakol maw, kumpi le gal a dinginah sakol kizang inah, lano cih ciang la a kicih tak cianginah kumpi le kilem nadinginah a kizang hamtang hi cih Lai Siangtho siamte inah gen inah tua kumpi dinga hong pai Jesu, amah inah tua kumpi, leitung kumpi banginah hiam tawi a, bangci dia, aana teng dinga, ahih kei leh thuzawh thu tawh leitung a uk dinginah hong pai hi zenzen lo ahih lam tuni inah Jerusalem ah gualzo a Jesu a lutna thu ah i phawk ding, kumpi dinga hong paina pen nunnemna tawh, dikna tawh, leitungah lungnopna, peace a hong puak dinginah Jesu tuni inah kumpi dingah hong pai hi cih thu nihna a kigen nuam hi hang. I nuntakna sungah zong khatvei ciangin ah, i nuntakna nuam zaw, a hoih zaw ci-in ah kigen. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin ei bek pau lo ding, no zong pau zek leu cin. Fair thei ding maw? Zani sangin, tuni sangin, tua pen i lunggulh ei ve, idea. A beisa kum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin mailam ah hoih zaw ding cih pen i lametna ei ve, idea. Tua ciangah a beisa ah, huate bel gen nawn kei ning nah. Sipuai kibawl, kisum, khat peuhpeuh kihanciam, lawhcing lo. Khatvei ciangin ah thasan, i gel bangin ah tangtung lo cih tak ciangin ah, aw, mai ciangin ah, mailam hun ah cih pen mihingte in ah i lametna om den e. Idea, lametna tawh kinungtate. Tua ciangah i nuntakna sungah a hoih zaw hun cih mihingte in ah kilamen, a nuam zaw nuntakna cih pen mihingte in ah kilamen. Tua ciangin ah, daupai zawngna cih pen mihingte in ah a kilamen den. Tua ahih manin ah i thasan, na kisem, ma kipang tentan in ah khatvei ciangin ah i nuntakna in tua a hoih zaw, ahih kei leh tua a nuam zaw nung i delhdelh, i gelhdelh kawmkal pan a kibah thei e maw? I nuntakna kibah thei. Bang hiam cih leh leitung nate in ah hong luah tak ciang, tua leitung nate sungah i nuntakna i diahkhak tak ciangin i kha, i lungsim, i nuntakna kizawngkhal thei. Tuni in ah sanggamte, tuate sangin ah a nuam zaw cih pen Jesu sung lo ngal ah om lo hi cih tuni in ah good news message hong puak ka hi hi. Halleluiah. Jesu sungah na khempeuh kicing. Jesu sungah na khempeuh piang thei. Amen. Nakpipi amen ka za thei dia. Jesu sungah a piang thei lo om lo hi. Halleluiah. Tuni in ah kumpi dinga hong pai Jesu, tua ama sungah i nuntak nak leh a piang thei lote, a piang thei lo laitak a piangsak thei i Pasian hi. Halleluiah. Tuni in ah i nuntakna sungah, leitung nate sungah kidemna, leitungah khat in tua ci, tua ci le ci, khatvei ciangin ah a ning nga ning huai lo mahmah e maw? Ahi hang Jesu sungah i nuntakna a kip nak leh Jesu tawh tonkhawm peuh leng na khempeuh nuam ci-a la a kisa hiauhiau thei ding hi mai ve. Praise the Lord. Tuni in tua Jesu kumpi Jerusalem ah hong tum a, nang nuntakna sungah zong hong lut nuam hi. Tua Jesu kumpi in ah i san nak leh tua kumpi thuneihna na nuntakna sungah a vang hong musak ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A thumna hong uk kumpi. Zekhariah a lian 9 a neu 10na sim pak ni. Zekhariah 9:10na. Gal kidona lengte. Keimah in Ephraim panin sakol lengte, Jerusalem pan sakolte ka beisak ding hi. Galdona thalte ka kuaitan ding hi. Amah in minamte tungah kilemna thu gen ding hi. Ama ukna gam in tuipi khat panin tuipi khat dong hi ding a, gunpi panin leimong dong ahi ding hi. Halleluiah. Jesu ukna gam in ah Zekhariah in bang na gensuak hiam cih leh, tuipi khat pan tuipi khat dongah, leimong khat panin ah, gunpi panin ah leimong khat dong hi ding hi. Tuni in ah Jesu tua kumpi dinga dikna le hotkhiatna tawh hong pai kumpi Jesu ukna in ah ciangtan nei lo hi. Mong khat panin mong khat sungah ama ukna hong kizel. Jerusalem ah khatvei ni khat kumpi dingah a va lut ngei Jesu sihna thuak in ah hong thawhkik ciangin khatvei ni khat kumpi nawn lo a, a tawntungah a mang dingin tuni in ah hong thokik Jesu Khazih ahi hi. Halleluiah. Tua a mang tawntung Jesu Khazih ukna in ah tua Israel mite tung bek hi lo in ah amah a um mi khempeuh tungah tua ukna hong nei ta hi cih pen thuthumna kigen nuam hi hang. hong uk Jesu tuni-in ah nang nuntakna sungah na uksakna hiam? Nung-in ah i kumpipa in ah a tuamtuam thu in ah ice ci-in ah ye khe hi lo maw? Tua ciangah i Facebook te lem le hang na pai uh ciangin ah bangci, green card neiten green card pua, citizenship lai neiten citizenship lai pua, mapongtin pua ci. Kei bang tua zaw e. Inn kimah ka pai zual pak ding nangawn ah ka mapongtin tawi tangtang e. Tua pen mawtaw hawl kei leng zong a pua tangtang kei ve. Khatvei a pa, nang hawl lo maw, nga pha keng ci, okay ci. Na mapongtin, na mapongtin ci lai a lau thawng mahmah. Kumpite thu ka man da. No zong mang tek nuteh. Mataw, Kawlgam ah pen lamgei ah billboard te om in ah, mu ye ma maung ne, maung ye ma mu ne ci ei ve. Tua ciang a khamsa hawl lo ding, i hawl le zong kham lo ding cih pen kibang tek e maw, law pen. Kumpi gam khempeuh ah pen laws and regulation ci-in ah upade pen a om den e maw. Tua law tungah i zuih naknak leh ei pen kimat kihenna tawh, mawhsakna tawh a kipel ei ve. I tel thei a, kumpi gamte ah. US ah zong law tampi tak om. Hong uk kumpite thu mang ding, hong uk kumpite in bangci gamta ding cih pen a ciang matsa e. Tuni-in ah tua hong uk kumpite mitmuh a ci ni maw, leitungah hong gam khatah a uk kumpite in tua ci ding, tua ci ding ci-a thu i mang tek mah bangin ah, tuni-in i nuntakna sungah tawlkhat suk bel a tawntunga eite hong uk den ding Jesu kumpi in ah i neih leh, tua Jesu kumpipa thu a mang ding pen tua tapidaw khempeuh i zuih ding hi lo hiam cih a thumna hong challenge nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Kei pumpi, kei ut bangbang, kei nuntakna, kei deih bangbang ci-a kumpite in ah hong uksak buang hi lo ve. Na ci uh hia? I inn khat i lei tak ciangin ah, HOA omte ci ni, tel bel tel mel khangin. A nungah inn bikha laplap ding khawng, a inn mai-ah lopa i met ding khawng pen amah nei uh e maw, tua ci lo ding. Khatvei a sanggamte in a sapte, a inn uah hih lungdam bawl decoration mei khaisuak uh e. Khaisuak i cia veng kipawlnate in khai thei lo ding lai pia, lakhia lian uh. Thuman dan, mihingte, mataw leitung hong ukte, leitung aana neite thu pen a gen leh a gen banga bangci kimang dandan mai e. Idea, no zong law and regulation pen thuphok ngei kei nuteh, hong um ngiat ing ZCC pawlpi mite. Halleluiah. Kumpite in tua ci leh tua lianlian hi ve hang maw. Kumpite in ah tua ci kei leh zong a hih ngam ding kuamah om khang e, na ci uh hia, kumpi langpang ding kuamah om khang, hong um vet keng. Thumang tek hang e. Tua ciangah ei US ah i tun tak ciangah US gam mi suak, Kawlgam ah i om lai zong Kawlgam kumpite i thukhun, thupiak mang in ah i sep ding, i sep loh ding cihte i khentel theih mah, a thumna kong challenge nuam ka cih mah bangin ah, tuni-in ah na nuntakna, i nuntakna sungah hong uk dinga hong pai kumpipa thu i mang hiam? Halleluiah. Tua kumpi deihna bangin i nungta hiam? Tua kumpi na nuntakna hong uk nuam a, ama ukna i mang ding hiam cih pen a thumna i ngaihsut dingin ah hong pulak nuam ing. Jesu ka kumpipa hi. Tua Jesu la sungah sa hang ei maw? Jesu lianbel ta hen. Mate, ka mawhna khempeuh hong maisakpa, ka natna khempeuh hong damsakpa nungta hi. Jesu ka sungah nungta hi, tha ngah taka i sak laitak na sungah a nungta takpi Jesu hong uk hiam? Tuni-in ah sanggamte, khatvei i nuntakna, i Khristian nuntakna, i tapidaw nuntakna kisittel dingin ah hong zawn nuam ka hi. Tua Jesu in i mawhnate hong maisak theih nading a nuntakna mah kikham a hong pai. Matthai a lian 28, 27, Marku 15, Luka 23te sungah, Johan 18te sungah bang i hiam cih leh, hong tung ding Friday ciangin ah Topa Jesu singlamteh tungah Amah mawhna a bang kilkel lo, mawhna a bawl het lo Topa Jesu, ei leitung mi khempeuh mawhna tang dingin sihna a thuak ding ni. Tua laitakin ah Gethsemane huanah amah kimanin Pilate mangpa mai-ah thu kisit laitakin ah Pilate in bang ci hiam cih leh, tua ma ni li-in ah, "Hosanna, Hosanna, hong hon in, hong hon in," ci-a a tangko kote sung pan mah in ah, hih Jesu that ding, that ding ci-a a tangko mite thu mangin ah, thu khen dingin ah a om laitakin, tua thonginn sungah mawhna lianpi bawla thong a kia. Tua hun laitakin ah guta buluhte, mawhna lianpi bawlte pen singkhawm tungah sihna a thuakte hi in ah, tua thonginnpi sungah mawhna lian penpen a bawl Barnabas na om hi. Tua Barnabas honkhia ding maw, Barnabas suaktasak ding maw, Jesu ahi Khrist that ding i hiam ci-in ah mipite kiangah a dot takteh, mawhna neipa suahtaksak a, mawhna nei lo Jesu Khazih sih nading thu hong piang hi sanggamte. Tuni-in ah Lai Siangtho in tangthu ahih manin hi lo a, tua Barnabas bangin ah eite zong mawhna sungah a kidim mite, eite sihna i thuak ding kim lai, Jesu Khazih amah mah hong kikhamin, amah mah in a nuntakna hong piakhia in, amah mah in eite tang dingin sihna hong thuak ahih manin, tua kumpi a hong pai Jesu Khazih nang nuntakna sungah tuni-in ah ei sep kul nawn lo a, hotkhiatna hong pia kingkeng pen i kumpi Jesu Khazih ahi aw. Halleluiah. Tua Jesu in ah i mawhnate hong maisakin, i haksatnate sung panin hong suaktasak a, amah i sap ciangin hong dawngin i lunggulhnate a thei. Tuni-in ah mihing Lai Siangtho Matthai sung mah in ah mihing in sammal phazah zong kisim thei lo, Jesu in tua teng sim thei a, na min na pawm a hong thei hi. Leitung kumpi in, ei, kei Dim Hau Cing hing, ci-a en nak tel mahmah napi in leitung kumpipa in ei hong thei lo a, a hiang tuni-in ah a mang tawntung Jesu Khazih in nang hong nak tel mahmah hi sanggam. Halleluiah. Na lungsimah bang ngaihsun hiam hong thei hi. Na ngaihsutna sungah bang thu gel na hiam cih Jesu in ah hong tel mahmah hi. Tua zawh dongah hong tel, hong uk kumpi Jesu Khazih, ama ukna sungah eite mang, ama deihna mangin, ama ukna sungah eite khanglian lo ding hiam cih tuni-in ah ka thutawp nadingin ah kigen nuam hi hang. Tua Jesu hiamtawh in hong pai lo a, itna lak dingin, daihna hong puak dingin, hotkhiatna hong puak dingin ah tuni-in ah eite nuntakna sungah a uk dingin hong pai Jesu Khazih hi. Tua Jesu Khazih ka Topa hi, ka kumpipa hi, kei ama deihna bangin a sem ding hing ci-in ah tuni-in ah i nuntakna i ki-ap ding le kumpi in ah i man ding le i vekpi in ah dingto in ah dawn un, Jesu min vanglian ci-in ah Pasian min phatkhawm ding hi hang. Tuni-in ah tua Jesu kumpi in ah i man leh level 3 hi lo, level 4 le 5 ah rocket nong tawh a tai dingte hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah Jesu ka kumpipa hi. Tua Jesu kumpi in ah i man zawh loh manin ei level 0 ah a kilehlehte hi hang. Level 1 zong ci ngam keng. Level 0 a kilehlehte hi hang. Tua Jesu ka kumpipa hi ci-a i kumpipa thu banga i nuntak leh bangci level bangzahna? 10 dong bang tung lai nu ci. Khang toto lai ding. Tuni-in ah Jesu nangmah hong liansak ing. Jesu nang a lian pen, hong uk kumpipa ci-in ah tuni-in ah Topa Jesu phatna nei khawm ni. Teltuam i tazilate aw. Teltuam i tazilate aw. Ama nuntakna mahmah in hong tankhia. Amah mah in tuni-in ah tazahna hong koih in, Jesu mahmah in ah tuni-in ah nang a ding hong sepsak hi. Aw, tuni-in ah ka kumpi Jesu ci-in ah kumpi lim hong koih in, amah lianbelsak ding hi hang. Tuni-in ah khatvei ka kumpi Jesu ci i khutte lamin tua kumpi nuntakna sungah mangsak. Aw, tua Jesu ka nuntakna sungah hong um in ci-in ah Pasian kumpi lianbel tuni-in ah Jesu pia ding hi hang. Jesu aw, ka nuntakna sungah nangmah hong umpih ta hi. Jesu aw, nangmah thuneipa hong hi den ngiat ta hi. Ka nuntaknate sungah kote deihna bangin hun tampi ka beisak khin ta uh. Ka gumpa, ka honpa, ka kumpa, ka kumpi Topa, nangmah in thu hong nei inla, kei deihna bangin nungta hi nawn loin nangmah deihna bangin hong nungtasak ta in. Nangma itte hong itsak inla, nangma deih lohte hong deihsak kei ta in. Nangma hehpih mite hong hehpih theisak inla, nangma zia bangin kampau in gamta in hong nungtasak thei ta in. Pa Pasian, nisim nuntakna sungah nangmah kong liatbelhsak theih nadingun ka lungsimte uh nangman hong puah ta in. Ka ngaihsutnate uh nangmah in hong sawp siangsak ngiat ta in. Tuni-in ah kumpi lianbelpa Jesu nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah sang pen in ah kong koih uh hi. Nong sepsaksa hotkhiatna, nong sepsaksa gupkhiatna, nong sepsaksa tazah a nong koihna, aw gualzawhna tawh na tate nisimin lam nong lakna Topa lungdam lua ung ei. Pa Pasian, tuni-in ah na tate nuntaknate hong zun pha inla, hong puah pha inla, nisim mah in, naisim mah in, nangmah kumpi in ah hong koih in, nangmah ukna a mang dingin tuni-in ah ka lungsim deihna, ka ngaihsutna, ka pumpi khempeuh na khut kuang muanhuai sungah Topa Jesu kha pen min suah a pin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Topa mimal kim thupha hong pia hen.